Tripura Forest Department, in collaboration with the state government, in the presence of Forest Department Minister Animesh Debbarma, organized a tree plantation drive at the Gandhigram Hatipara on Wednesday to commemorate Prime Minister Narendra Modi's birthday. ইতিমধ্যে উপস্থিত হয়েছেন রাজ্যের বন দপ্তরের The event, which was part of the ongoing Sewa Pakhwada campaign, saw the participation of various dignitaries, including Minister Animesh Debbarma. Mr. Debbarma, who holds the forest portfolio, led the initiative, emphasizing the importance of environmental conservation. The initiative has been ongoing all across the country and it will remain till 2nd October, on the birthday of Mahatma Gandhi. The plantation drive, which involved planting a variety of saplings, highlighted the government's commitment to increasing the state's green cover and combating climate change. The event also aimed to raise public awareness about the significance of trees and their role in creating a sustainable future, said Minister Animesh Debbarma. Nationwide plantation drive ni bisingtwi Seva Porbo mo onusthan tini chengwi rijakha. Tripura rajyo 50,000 buphang chwng 17 tarik September theke 2 tarik October porjonto chwng mo Seva Porbo ni onusthan ma khlainai. Sara deshono mo Seva Porbo ni kalo chwng koti koti, more than 10 crores oro brikhorupon wngnai. Aro Tripura ni target only 50,000. Ebong tini desh ni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji ni achaimani sal, o salno rwgwino tini omo chengjakha. Ebong omo thagwinai desh ni je jatir pita, Father of the Nation, Mahatma Gandhi ni jonmodin 2 October, a din porjonto chwng buphang kainai. Ebong chini manoniyo montri rok, jemon Shri Ratan Lal Nath, Shri Sushanta Chowdhury mohodoy, borok Mandaio thangwi agami 25 tarik buphang kainai. Ang Animesh Debbarma, ang Khowaio thangnai. Manoniyo montri Bikash Debbarma Dholai, manoniyo montri Shri Pranojit Singha Rai Gumotio thangnai, Shukla Charan Noatia South Tripura thangnai, tarpore Sipahijola district o Kishore Barman, North o chini Tinku Rai, Santana Chakma and Sudhangshu Das borok tongnai Unakoti district o. Ahaikhai bagwi 25 tarik mo mas ni salo chwng 50,000 chini je buphang kainani target rijakmani abo chwng puron khainai. Ebong Modi ji ni achaimani mo salo Seva Porbo nationwide plantation drive bo chwng bai tini tongo chini manoniyo bidhayok Shri Noyon Sarkar, chini Jila Porishod ni West Tripura ni Jila Sobhadhipoti Mwchang Biswajit Sil, Bamutia Panchayat Samiti ni Chairman Mwchang Deepak Kumar Singho, ebong chini o elakani Purbo Gandhigram Gram Panchayat ni Pradhan Srimoti Janaki Biswas song tini oro uposthit tongo. PCCF Praveen Agarwal, PCCF chini Chaitanya Murthy ji, ebong kwbangma chini IFS, TFS officer ni uposthiti mo program chwng chengjakha. And Modi ji ni achaiman salo bono kwbang ayuk kolok wngwi bachithung ebong desh no kaham khe netritto rithung. Chwng oro jara tongnai rok chwng bini bagwi prarthona khe. Belai belai hambai. Minister Debbarma urged citizens to actively participate in such initiatives to contribute to a greener and healthier Tripura. আপনি তো গাছের পিছে গেছেন গা। Report by Amit from Agartala, Chini Khorang.